Sarong lalaki na nag-spear fishing sa kadagatan na sakop kan Baras, Catanduanes, gadan makalis madaranin hukol sa kadagatan. Search and retrieval operations naging pasakitan. Yan ang tinutukan ni Jessica Calinog. Miyerkules Santong gayo kan masibot ang mga personahe kan MDRRMO Baras sa Catanduanes sa pag-refill kan sa indang diving tank asin pagpreparar kan iba panindang gamit para sa gigibuhon na search and retrieval operation sa Barangay Salvacion. Sarong 67 anyos na lalaking turista kaya anday na daan nakabalik, makalihis na mag-spear fishing, nasa 200 na metro ang rayo sa Pangpang. Mga araw mismo ngayon, hindi namin siya agpapakita sa surface hanggang gabi. Ang tansya namin is nasa ilalim pa siya ng tubig. Nag-ready na kami ng diving team galing sa Red Cross para kinaumagahan, magkandak ng search and retrieval na dun sa, sa ilalim ng dagat. Sa video na ini, mahihiling ang pagbalik ang rescue team sa dagat para sa pagpapadagos kan sa indang retrieval operations. Kan pirang minuto pa sa na nakakalihis, Sir, positive na sir na na-locate nila. nagpapataw-pataw asin mayo na ninbuhay ang pigahanap na turista. Mayo naman ang diving fee na suulot kaini sa walang bitis. Alagad apwera digdi, kumpleto pa man ang ibang suulot kaini na diving gears. Sa inisyal na obserbasyon kan mga otoridad, posible subuot na pigtamaan ininin makusog na hukol kaya nakasuksok sa corals ang sarong bitis kaini. Makusog man kaya ang sulog kan tubig sa parte kan dagat na sa iyang piglanguyan. Kaya nakuha ini haros nasa 2.5 hasta 3 kilometro na ang rayo sa parte kung saan inihuling nahiling. So, inipit namin, makimulit yung kaliwang paa niya, yun yung naipit, kaya hindi siya naka-support kasi nawawala yung diving team sa isang paa. Piglaag naman ninda ini sa cadaver bag antes na hawason sa dagat, tanganing day na magkausapan ninda nyo sa hawa ka ini. Urog na talabi 20 oras na ining nakababad sa tubig. Piglaro man ni Tapia na masakit makakuanin marerefilanin diving tank sa saindang probinsya, kaya kinaipuhan pa nindang magpasiring sa ibang lugar para makakuha ka ini. Rason para kinagahan na sa naninda ipadagos ang paghanap sa irarom kan dagat. Makakuha ng mag-refill ng tank. Alas 11 na ng gabi, pumunta pa kami sa Vera. So pagbalik nila, gabing-gabi na, tinusap na namin yung kapamilya na mas delikado na parang gabi maghanap po. Nagpagirumduman si Tapia sa mga turistang mabisita sa saindang lugar na day basta-bastang magpasiring sa dagat kung daiman pamilyar digdi. Siguraduho na coordinated sa barangay o maghapot-hapot sa mga lokal kung saan unsafe na dumanan, dalan nganing maibitaran na mautropa ang siring na insidente, lalo na ngunyan na panahonin barakasyonan. Ini si Jessica Calinog, Balitang Bicolagya.